hyfryd cael amser o ddoliad yma'n gilydd. Efo ni bod yn Caffiniau Norfolk am y tro cyntaf. Efo ni hefyd fod yn Llundain, yn Gwasanaeth Comisiynu Miriam fel gweithiwr penodol yno ymhlith yn eglwysi Gymraeg ni yn Llundain. Ar y dydd Sul, fe gawson ni gyfle i fynd i gapel eglwys All Souls Langham Place. Reit wrth ymyl y BBC, lle mae'r ganolfan yn y fan honno oddi ar Oxford Street yn Llundain. A chlywed y gweinidog newydd, y rheithgor newydd, Charlie, ac S ydy yn y llythyren cyntaf i snam o, Seiliedig neu rhywbeth felly, yn rhannu ynglyn â'i bwriadau nhw hwnnw gyda'r adeilad. A fi'n yn sgwennu nodiadau mewn gwirionedd ynglyn â'n adeilad ni'n yma. Reit, mor freintiedig oedden nhw i gael adeilad yno yn nghanol Llundain, i'w gynnal ac yn mynd i fod yn 200 mlwydd oed erbyn 2024. Pel yn cael ei wneud i drwsio ac i wneud gwaith ar yr adeilad i'w gynnal, ei gadw fo ac i'w addasu ar gyfer y cyfnod nesaf yn ei wasanaeth. Diolch am yr adeilad. Ac yn dweud bod yna, disgwyliwch amdano fo, 1.3 miliwn yn barod wedi gyfrannu tuag at y pel yr adeilad, ac mi roedden nhw yn gofyn ymhellach ac yn chwilio am grantiau i gael 900,000 arall tuag at yr apel yn ddaroi 2.2 miliwn. Wel, dydych chi'n ddiolchgar na dim ond am 25,000 ydyn ni'n gofyn yn y fan yma yn Bethesda. Mae'r adeilad yr un oed, mae'r un math o waith i'w wneud iddo fo o ran cynnal a chadw ac ati. A dyn ni'n ddiolchgar dros ben bod gennym ni'n adeilad yn y fan yma yn nghanol tref yr Wyddgrug sydd wedi bod at yn defnydd ni fel eglwys ers dros 200 mlynedd. Ac gobeithio bydd eto yn ddefnyddiol i ni wrth gyhoeddi'r efengyl yn y dref a'r ardal yma. Diolch i bawb sydd wedi cyfrannu hyd yma at yr apel arbennig tuag at y nenfwd a'r ffenestri. Dwi'n ni bron a dweud bod arian wedi dod i mewn at y gwaith ar y nenfwd. Ond bod isio arian ymhellach i ddechrau ar y gwaith efo'r ffenestri. Wedyn, i ni roed gadw'r apel yna o'ch blaenau chithau ac o flaen eraill hefyd a ffrindiau i'r achos ac mi fydd yna apel ehangach mod a grantiau'n cael eu ceisio yma. Rwyfaint o grantiau wedi dod gan wahanol gyfeiriadau eisoes. Mi fydd yna geisiadau eraill yn cael ei gwneud. A cofiwch am waith yr Pwyllgor Adeiladau mewn gwirionedd. Robin a Gareth wrthi yn y fan honno, swyddogion arno fo. Hywyn wrthi'n trefnu hefo'r ariannu a Llywelyn efo'r ymgyrch yn cadw golwg dros y ymgyrch yn gyfan gwbl. Cofiwch mewn gweddi am y gwaith yna. A dyn ni'n rhoi diolch o genno ni le yn y fan yma i fod yn nghanol y Wyddgrug i gyhoeddi yr efengyl bendigedig yma sy'n genno ni. Dyna ni, a rhywbeth felly, y gwnaeth y gweinidog yn All Souls Langham Place hefyd wrth gyflwyno achos mae'n rhan o'n haddoliad ni ac yn rhan o'r hyn ni'n wneud. Dwi'n ni ddarllen o'r gair, a dwi wedi gofyn i Nan ddechrau darllen o Ioan pennod 20. Mae yn anodd gwahanu'r bennod rwsyd ac yn falch bod Nan yn fodlon darllen y rhan gyntaf a'r tamaid ola. Mae yna ddarllen yr un sy'n weddill ohono fo. Lle dwi'n darllen o'r 20fed bennod o'r efengyl yn ôl Ioan. Ac mae o'n sôn am pwy sy'n dod i gyfarfod a Iesu Grist wedi'r atgyfodiad.
Ar y dydd cyntaf o'r wythnos yn fore, troedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi'i dynnu oddi wrth y bedd. Credodd, felly, nes ddod at Simon Pedr a disgybl arall, yr un o'r oedd Iesu'n ei garu, ac meddai wrthynt. Ymaint wedi cymeryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle maent wedi rhoi i orwedd. Yna cychwynnodd Pedr a disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau cyd redeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gyntaf Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych a gwelodd y llueniau yn gorwedd yno, ond ni aeth i mewn. Yna daeth Simon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llueniau yn gorwedd yno, a hefyd y cabach oedd wedi bod am ei ben ef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llueniau, ond yr oedd ar wahân wedi'i blygu yn hyd. Yna aeth y disgybl arall y cyntaf i ddod at y bedd ynta i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddynt eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythur, bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth i disgyblion yn ôl adref. Ond yr oedd Mair yn dal i sefyll tu allan i'r bedd, yn wylo. Wrth iddi wylo, felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd. Ac gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddwl hain wrthi, wraig, pam wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, y maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni o'n i lle maent wedi rhoi i orwedd. Wedi di ddweud hyn troes yn ei gôl, a gwelodd Iesu sefyll yno, ond heb sylweddoli, mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt ti'n ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr yn dweud, dywedodd hithau wrtho, os mae ti syrau cymerodd ef, dywed wrthi, lle rhoddai stedd i orwedd, ac fe cymera fi ef i'n gofal. Ac medda Mair wrthi. Mair, troes hithau ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, rabwni hynny yw athro, meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthi, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond as at fy mrodyr a dywed wrthynt, rwyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chi, fy niw i a'ch diw chi. Caeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. Rwyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac egluro ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw'r wythnos yr oedd y drysau wedi eu cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. Roedd yma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Dweud hyn dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Gan welsant yr arglwydd, llawen ychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel mae'r tad wedi fanfon ni, rwyf i hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, yn adlodd arny'n tad, dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Dweud Thomas elwyr didymus 1 o'r 12 gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt ac felly. Wedodd y disgyblion eraill wrtho, rydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai wrthynt, os na wela fe ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac yn hen wythnos, roedd y disgyblion yn gwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwyn, a dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fys yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law, neu roi yn fy ystlys, a phaid â bod yn angredadu, bydd yn gredadu. Tebodd Thomas fy arglwydd a Duw.
Wedodd Iesu wrtho, a am I ti fy ngweld i rwyt wedi credu. Neu byd yr rhai a gredodd heb mynd weld. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir. A wnaeth Iesu mwy ei ddisgyblion nad ydynt wedi cyfnodi yn y llyfr hwn. Ond o mae'r rhain wedi eu cyfnodi mwyn i chi gredu mae Iesu yw'r Meseia, Mab Duw. Ac mwyn i chi, trwy gredu, gael bywyd yn ei enw. Byddai bendith Duw ar ei ail yn bora. A'r pennod yna yn breges cyflawn yn ddi hun ac yn canolbwyntio ar y ymddangosiadau yma ac yn fwy na hynny. Sut y daeth y bobl yma? Sut y daeth Ioan? Sut y daeth Mair? Sut y daeth y disgyblion? Sut y daeth Thomas i gredu? Holi chi se yn yr un modd, sut y daethoch chi i gredu? Ac i ni ystyried, ydyn ni'n cofio, ydyn ni wedi meddwl, neu just wedi digwydd rwsyd, ond mae'n beth da bod ni'n cofio yn meddwl ac yn rhoi diolch am ffordd daethon ni bersonol i gredu. Pobl yn dod mewn gwahanol ffyrdd, fel dyn ni'n weld yn y darn yma, ac yn ei sôn am hynny yn y man. Ond mi ganwn ni yn mynd ymhellach, i fynd yn 7-6-4. Yn mynd ynglyn â'r atgyfodiad, ni allodd angau dydd ail Iesu'n gaeth yn fwy na'r trydydd dydd yn yr hyd y daeth. Ni ddelir un o'i blant mynd i bant y bedd fe'i gwelir ger ei bron yn llon ei gwedd. Gwmni ddwyn y groes, o moes i ni ar gweithaf angau i frad ein tad wyt ti. Ac fy rhoi'n y llwch, ond tyllwch dros rhyw byd, ni'n cleddir o'i mwy dde mewn lle yn y byd. Rhif 7-6-4. Wel, gofyn y cwestiwn yn y fan yna, sut y daethoch chi i gredu?
Meddwl am y disgyblion yma. Sut y daeth pob un ohonyn nhw I gredu drosto'i hun yn wirionedd atgyfodiad ein Arglwydd Iesu Grist. Wirionedd y ffaith bod y gwaith roedd o wedi wneud wedi gadarnhau, gwaith ar y groes wedi gadarnhau gan yr atgyfodiad. A'i fod o bellach ar ei newydd wedd yn mynd o'i blaenau nhw yn gwneud pob peth yn newydd, fel sonio ni ar Sul y Pasg. Bod o'n gwneud pob peth yn newydd ac yn gwneud yn perthynas ni yn newydd gydag ef ei hun. Mae Ioan yn sgwennu hyn I mewn i'r hanes, fo sydd yn adrodd yr hanes, cyn dod mewn gwirionedd at sut y daeth Mair Magdalen I gredu. Ond mae Ioan yn dweud ei hun I fod o wedi cael dod oherwydd bod Mair wedi dod ati nhw fel disgyblion ac wedi dweud bod y bedd yn wag. Wedi tystio I hynny. Mair a gwragedd eraill yn ôl yr efengylau eraill. Mae Ioan a Pedr yn rhedeg at y bedd a mae Ioan yn edrych I mewn, mae Pedr yn ei basio fo, Pedr yn hun o bosib, Pedr yn mynd I mewn i'r bedd, Pedr yn gweld, Ioan yn mynd I mewn wedyn ac yn gweld hefyd, yn gweld ac yn credu. A pennod ydy hon ynglyn â chredu, a sut y daethon ni, sut y daeth yr rhain I gredu. Mae'n dechrau gyda'r dystiolaeth, y bedd gwag yma. Mae hi'n nodi sut y daeth yr rhain yn ffyrdd gwahanol I gyd I gredu. A mae hi'n darfod trwy ddeud, mae dyma di amcan cofnodi'r pethau yma, yn mwyn I chi a fi gredu hefyd. Pennod am gredu felly ydy hon. A dyna sydd yn bwysig I ni wneud. A dyna mae'r arglwydd mor drigarog wrthyn nhw yn ei ffyrdd gwahanol hunain. Doedd Ioan ddim angen gweld dim mwy na'r bedd gwag a'r lliniau yna oedd wedi gosod o'r neilltu. Gwelodd ac fe gredodd. Mi glicio bob peth, mi ddaeth y cyfan ati gilydd ar y foment o sylweddoliad. Mae wedi gwneud yr hyn dywedodd o, yr oedd o am I wneud, a mae o wedi I gyfodi yn wir. Mae hynny yn ddigon ar ei gyfer. Mae bob peth arall wedyn yn bonus ar ben hynny. Mae Mair mynd a dod a canlyn ydy beth yn bell yn yr hanes, na chdi? Roedd I yno ar adeg y croeshoelio. Welodd I hynny. Yr un hwnnw. Wedi lynodd hi'r claddu. Welodd hi mler oedden nhw wedi gosod I gorff I orwedd. A'r gwragedd eraill yn canlyn. Gwragedd hun oedden nhw, a Mair yn ei plis nhw. Ni'n gwybod lot am Mair. Yn sicr dydy'r ysgrythyr ddim yn dweud y pethau mae pobl wedi dweud amdani hi. Sôn yn byd wedi bod yn bitaen. Ond sôn bod yna gythreiliad wedi bwrw allan ohoni a bod yna newid mawr wedi bod yn mywyd Mair. A wedi glynu'n agos at y dilynwyr yma. Byth oddi ar hynny dilynwyr yr Arglwydd Iesu. Roedd yr Arglwydd Iesu bopeth iddi hi. Roedd hi yno, croeshoelio, claddu. Roedd hi yno y bore y trydydd dydd, barod I eneinio'r corff, yn poeni pwy fysa'n symud y garreg. Garreg wedi i'w dreiglo. Mae hithau hefyd wedi cael gweld y bedd gwag. Mae hithau wedi cael mynd ac wedi dweud wrth y disgyblion. Mae wedi dod yn ôl hefo nhw, rwan. Ac mae hi'n dal o gwmpas yr ardd yma. Dal o gwmpas y fan, gwelodd hi gladdu corff yr Arglwydd Iesu. Ac mae hi'n wylo. Mae anylion yn gofyn I fi. Mae'n gweld anylion. Di hynny ddim cysur iddi. Os yma'n gysur I ni, ta'n ni'n gweld anylion. Mae'r anylion yn gofyn pam yr wyt ti'n gwybod.
Mair pethau gwylio. Mae yna rhywun arall yn dod ac yn gofyn i fi, pam wyt ti'n dyma? A dydy ddim yn edrych yn iawn arno fo. Drwy ei dagre, drwy gofid, mae hi'n cofio yr hyn a fu. Ac yma hi'n dweud yr hanes i fod o wedi'w gladdu yno. Ac mae ynte yn ymateb i ddieithau. Rwy'n meddwl mae garddwr oedd o cynt. Rhywun oedd yn digwydd bod o gwmpas y lle. Ac mae o'n dweud i henw hi. Miriam ydy'r enw wedodd o. Miriam Magdalena. Miriam o Magdalen. Yr enw Hebraeg am Mair. Ac wrth iddo fo ddeud yr enw yna, mae hi'n troi yn syth ac mae hi'n ymateb Rabwni athro. A mae'r moment yna'n digwydd i Mair. Mae hi'n sylweddoli pwy ydi o, a fod o'r cwbl dywedodd o'i fod o, a'i fod o'n fyw yno hefo hi. Mae hi'n dod i gredu yn y foment yna. Ac mae hi'n cael bod y wraig yma, newidwyd i bywyd i'r fath raddau, yn cael dod y tyst cyntaf i'r ymddangosiad cyntaf o'r Arglwydd Iesu Grist. Y fath fraint sydd yn cael ei roi iddi hi. Ac mae hi'n gafel dyn i draed o, gafel dyn yno fo, yn ei gofleidio fo. Gallwn ni fentro, nad ydy'r gair yn dweud dim mwy na bod hi wedi'w gyffwrdd o. Defnyddio'r gair cyffwrdd yn y fan yma. Mae Mair yn cael cyffwrdd Iesu. Ond mae'n dweud wrthi hi am beidio. Am beidio cyffwrdd, am beidio gafel, am beidio aglynu. Rhywbeth yn fwy na'r cyffwrdd yn y fan yna. Mae hi eisiau glynu. Mae'n glynu wrtho fo dydy ddim am ei adael o'i fynd. Mae hi wedi dod o hyd iddo fo bellach. Mae hi eisiau bethau fod fel y roedden nhw cynt. Cyn i hyn i gyd digwydd, cyn y croeshoelio, cyn yr atgyfodiad, pan yr oedden nhw'n cael mwynhau cwmni i gilydd i ddilynwyr i gyd a Iesu yn ei canol nhw, dysgu ac yn ei bendithio nhw gyda'i gwmni. Ond y mae o, mi chyrraeddu hi efo so slightly, mewn ffordd hynod o ddigarog, yn dweud Mair, gyda glynu wrth iddo. Nid wyf fi wedi cael cyfle i esgyn at y tad. Yn rhywbeth newydd rwan. Ymddangos hefo chi fydda i. Nid bod hefo chi bresennol yn gorfforol. Ymddangos o dro i dro fel hyn dros gyfnod o amser. A hwn yn gyfnod newydd. Yn gyfle newydd i chdi. Gredu ac i ymateb i hynny. Ac i fynd ac i ddweud wrth eraill. Mae hi'n cael cyffwrdd, mae hi'n cael glynu yn dydy. Bod neu gerdded digwydd yn y fan yna. Paid â gwylo. Paid â glynu chwaith. A dyn ni'na, chymod, ddim ei geisio, mae'n neges i ni'na, pan dyn ni'na'n edrych yn ôl at bethau o ni. Ac yn meddwl, ti sy'n ni'n gallu cael yr amser yna nôl, efo anwyliad, mewn rhyw sefyllfaoedd arbennig, dy ddim dod. Mae Iesu'n dangos i ni fan yma. Mae'n gwneud rhywbeth newydd, rhywbeth sydd yn well. Mae o'r rhoi'r gorau sy'n bosib i roi. Mae'r ardilynwyr yma, wrth iddo fo fod yn yma, yn dod at y disgyblion yma, yn arwyddo hynny. Wrth iddo fo rannu tangnefedd hefo nhw. Tangnefedd go iawn, i bresenoldeb o. Wrth iddo fo rannu i ysbryd hefo nhw. Hefo nhw drwy'r amser a phob amser lle bynnag y byddan nhw'n mynd. Roedd o ddim ond hefo nhw ar brydiau ac yn y fan y gyroeddon i ffyrdd pan oedd o fel dyn yn ei Crist. Rwan trwy'r ysbryd glân mi fydd gyda nhw bob amser. A'r disgyblion yma'n dod i gredu. Ydyn yn yr orilch ystafell. Oherwydd bod Iesu wedi ymddangos iddyn nhw, wedi dangos i glwyddau iddyn nhw. Rychwch yn ati ddangos
dim ond gweld yma nhw'n ei wneud. Mae Mair wedi dweud o'r hanes, mae Mair wedi dweud siwr o fod, bod wedi dweud wrth i hi am beidio glynu a beidio cyffwrdd. Mae nhw jyst yn edrych ac yn credu ac yn llawenhau wrth iddyn nhw edrych ar y clwyfau yma. A mae nhw wedi cario hefo fo y tu hwnt i'r beth mwyn i'r disgyblion yma gael credu. Mae nhw'n dod eto yn ffordd gwahanol i dderbyn y gwirionedd yma, bod yr arglwydd Iesu yn ddiw yn sefyll yn ei plith nhw. Fi ydi o mewn man arall, a mae o'n gofyn nolyg amdano o bysgodyn. Mae nhw'n rhoi hwnnw iddo fo i'w fwyta, neu i fwyta fo o'i blaenau. Ac yna, wrth gwrs, mae'r hanes yn sgipio drostyn nhw allan ni ganolbwyntio'n hir ar un ohonyn nhw. Ond, da ni'n gwybod pwy o ddim yno, dydyn? Yn yr oruwch ystafell, y Sul cyntaf. Diwrnod cyntaf o'r wythnos. Am ba bynnag reswm, oedd wedi mynd allan ar neges, oedd wedi mentro allan bod y lleill yn ofnus tu mewn. Oedd yna ryw berwyl arbennig. Oedd o jyst wedi methu bod yno'n bresennol, wedi siomi i hun ac wedi diffygio ar yr holl fusnes bod hefo'r disgyblion eraill ac wedi rhoi gorau i'r cybl. Da ni'n gwybod yn union, da ni'n gwybod o gwbl pam nad oedd o'n. Yn ei beth, fydd o'n ni, dydy nad oedd o ddim yno. Ar hyn mae o'n y gofyn, a mae o'n dweud, dwi ddim yn mynd i gredu. Cofiwch chi? Pennod am gredu. Mae Thomas yn dweud, dwi ddim yn mynd i gredu, os na o'n i bai. A chai weld ôl yr hoelion yn y nilo. Rhoi fy mis yn ôl yr hoelion. Am llaw yn ei ysbrys, ni chreda fi byth. O'n i bai am hynny. Ac ylwch wan ar dreigaredd yr arglwydd Iesu, wrth ddod ato fo. Bod o wedi dweud wrth Mair am beidio glynu, am beidio cyffwrdd. A mae o'n dod ato fo gyrhoi ar yr ail Sul yma. Mae o'n siŵr o fod yn bresennol y tro yma, ac on, bydd Iesu eto'n ymddangos. Fath bendithion da ni'n ei colli, os nad ydyn ni yno. Os nad ydyn ni yno yng nghanol addoliad pobl yr arglwydd. Colli bendith. Ac mae o'n colli'r calondig, a mae o'n gallu bod yn niweidiol i ni. Os ydyn ni'n colli cael yn bendithio felly. Cydrychwch ymhen yr wythnos. Dyma Iesu'n ei ddweud. Mwyn y lai yn ateb holl ofynion Thomas. I holl amodau fo. Dyn ni fod i'r osod amodau i'r arglwydd? Meddwl. Ond mae Iesu'n edrych heibio i hynny. Ac yn gwybod bod o angen i'r dyn yma gredu. A na ddeisio fo fi, ond i bai bod hyn yn digwydd i fo. Mae'n dweud wrtho fo, edrych ar fy nwylo. Fel yr oedd y lleill wedi wneud. Estyn dy fus yma. Fel yr oedd Mair wedi gyffwrdd o. Estyn dy law a'i roi yn fy ystlys. A phaid a bod yn angredadu, bydd yn gredadu. Mynd ati yn union i ateb yr hyn yr oedd Thomas wedi'w gofyn amdano fo. Be dyn ni'n ofyn amdano fo? Ydyn ni wedi dod i gredu mewn gwirionedd? Os gennym ni amheuon eto yn rhyw lechi o gwmpas y lle? Ydy hyn yn wir? Ydy hyn werth i mi ymddiried yn holl fywyd i'r arglwydd Iesu yma? Ydy'r achos yma yn werth y cwbl, yn werth popeth, mwy na dim byd arall sy'n i'w gael mewn bywyd? Ydw i'n siŵr o hynny? Ydw i wedi credu mewn gwirionedd? Os bosib y gallwn ni fentro gofyn i'r arglwydd atguddio ei hun i ni hefyd. Ni'n fentro cyflwyno'n anghrediniaeth i'r arglwydd, cyflwyno'r llefydd bach hynny
Mae'r pethau bach hynny sydd yn poeni ni yna. Pam? Gawn ni bai sgyddiad y hun i ni. Ac yna mae Ioan yn dweud, mae Iesu yn cyfnodi geiriau Iesu. Gwneud byd y rhai sydd yn dod i gredu heb iddynt weld. Sef, o'i hun, Ioan i gochwyn, a pawb arall sydd yn mynd i ddod ar ôl i'r arglwydd Iesu ymadael. Bob un ohono ni, chi ar un gwyn yn byd ni, y rhai sy'n cael credu heb iddynt weld. Yn ni'n cael credu, oherwydd bod y disgyblion yma, bod y pethau yma wedi'w sgwennu, bod y pennod yma'n bod y Testament Newydd yn bod, sydd yn dweud wrthon ni hanes Iesu Grist, yn rhoi'r grynodeb i gyd o'i gyfnod yma ar y ddaear ac yn ymplith ni. Dweud wrthon ni, sut y buodd o'n dysgu, sut yr ymddawdolwyd sut y buodd o'n dysgu, sut yr hoddwyd i farwolaeth, sut y buodd o'n gorwedd mewn beth, farw yno, sut yr atgyfodwyd wedyn y trydydd dydd. Mae'r holl bethau yma, mae'r rhain wedi cofnodi, meddwl Ioan, mwyn i chi gredu. Mae Iesu yw'r Meseia, mae'r Duw. Ac mwyn i chi trwy gredu. Oedden ni'n aros yn y fan yma. Gael bywyd yn ei enw ef. Bywyd sydd yn bywyd yn wir. Bywyd sydd yn bywyd sydd yn para, gwan a hyd dragwyddoldeb yn gyfan. I'r diben hynny, mae'r Testament Newydd yn bod. Uned ddod i'r fan yma. Gweld fel y mae'r disgyblion yn dweud wrth Thomas, ddyle bod o'n ddigon i Thomas. I bod nhw'n dweud, i ffrindiau annwyl o'n dweud, ydyn ni wedi gweld yr arglwydd, ond mae eisiau mwy. Os ydyn ni'n eisiau mwy, dwch chi ni signo'r hanes yma i gyd. Dwch chi ni fyfyrio arno fo, mae o gyd yma ar y cyfer ni. Ac os oes yna dywyswch wedyn i'w chwythu a niwloedd i'w chwythu o'r ffordd. Dwch chi ni ofyn i'r arglwydd Iesu trwy ysbryd glân i'n cyffwrdd ni'na hefyd. Yn adlodd arnynt. Dyn ni'n wedi bod yn gwneud hynny y blynyddoedd diwethaf yma, yn adlodd arnynt. Derbynwch yr ysbryd glân. A hwn mae cyffyrddiad yr arglwydd Iesu i ni'na hefyd. I ni gael gwybod i fod o'n ymplith ni. I fod o'n dod ato ni fel unigolion. A i fod o am i ni gredu. Dyna i ddymuniad pennaf ar yn cyfer ni. Ar i ni gredu ac ar i ni gael bywyd yn ddod. Ac wrth ddod at fwrdd y cymyn, yr ydyn ni'n dathlu ac yn cofio bod yr hyn a sefydlodd Iesu cyn i groeshoelio. Ar nos y cafodd ei frydychu. Yr arwyddion yna ddefnyddiodd o fara a gwyn. Fara yn arwyddo i gorff wedi dorri. Gwyn yn arwyddo'r gwaed a dywallwyd. Bod yr rheini wedi'w dangos i'r disgyblion. Bod y corff toredig yma, ôl yr hoelion wedi'w dangos i'r disgyblion. Bod Thomas wedi cael rhoi i law ar ystlys Iesu. Wedi gweld o lle y daeth y gwaed allan. Lle lifodd o mwyn ni'na. Mae'r swper yma yn cael ei gyflawni yn yr atgyfodiad ac yn cael ei rannu corff yr arglwydd. Dyna ni'n dod i weld corff yr arglwydd. A gwaed yr arglwydd Iesu Grist wedi dywall trysom i glwyfau ef a'i waed wedi i'r rhoi i ni'na. Fe rown ni ddiolch felly am yr elfennau yma. Mae'r fara ac o. Dwi'n gwybod pen. Cofio, mae gen o'n i hefyd yn ei
gannu'r enw yma. Byddai wein tad, dyn ni'n plygu ger dy bron. Diolch i ti am gael bod yma y bore yma, oherwydd bod ni am dy weld di. Bydd yn gymaint gweld yn gilydd ar fan hynny'n braf, cael bod yn ngwmni credinwyr. Yr hyn nad oedd Thomas wedi gallu bod yno, wedi cael y bendith yno, wedi colli allan radeg hynny. Ac roedd yn diolch i ti am cwmni yma. Diolch i ti o dad, bod ti'n dewis datguddio dy hun i ni fel cwmni hefyd, wrth i ni ddod at y bwrdd yma, fel dy bobl bydd i. Ac roedd ni yn gofyn i ti trwy ysbrydla, bod yn bendithio'r arwyddion yma, roedd dangosais di arwyddion y gorff, y hwylion, y graith yn addysgus, yr arwyddion yma eto arwydd, mwyn yn helpu ni i gredu ac i ymwneud ac i gael bywyd yn o ti. Diolch i ti Arglwydd. Diolch i ti am dy waith trosod. Diolch i ti am ddod at bob un ohono ni yn bersonol ac mewn ffyrdd gwahanol sydd yn ymateb i pwy ydyn ni. Ti'n aros yr un ond yr ydyn ni, bob un ohono ni am anghenion gwahanol arwydd. Pai angen gweld, pai angen clywed, pai angen cyffwrdd, pai angen trigaredd, pai angen i cyfleidio, pai angen i copi i fyny. Arglwydd yn cyflwyno'r hunain i chdi. Pawb sydd ar y meddyliau ni bod yna. Cyflwyno pawb sydd heb gredu i chdi o dad. Pawb sydd yn cael ei anodd i gredu. Yn gofyn i ti ddatguddio dy hun. Ffordd sydd berthnasol, yn bersonol i'r wrthau. Arglwydd, rhywun wedi ni, sy'r bara yma, a'r gwyn yma, ymwneud ohono fo. Wrth i ni fyddyddio, yr yna nes di troson, a dyna ddangosais di wedyn eich disgybio, yr hyn sydd i ni'na wedi'w gadw, mwyn i ni'na gredu hefyd. Mwy sydd ys. Cyn i ni gymuno felly nhw'n i ganu emyn sy'n berthnasol i ni'n y fan yma. 654. Gyda'r saint anturiais nesu, gan fy maich at allor dyn. Bwrdd i borthu'r tlawd newynog, bwrdd i nerthu'r egwani. Cefais yno, megis gyffwrdd, corff drylliedig Iesu glân. Yn y ban fe doddau'n halon, fel y cwyr o flaen y tân. 654, 2 ar y list.
Felly gan edrych ar yr arwyddion yma, mae'n eithrio nhw i'r un pwrpas ac cymerodd ac yn eithrio yr arglwydd Iesu nhw, nos y chafodd i ddrydych. Mwyn cadarnhau disgyblion hynny, mwyn iddyn nhw yn y man, fel profi ohonyn nhw, a bob credu. Yna o hanes y sefydlu fel mae Paul yn ei osod allan yn ymwneud at y Corinthiaid, yna gawn ni gymryd o'r bara a'r gwyn, gan ymddiried bod gan bawb bara a gwyn wrth law. Oherwydd, bydd erbyniais i oddi wrth yr arglwydd, hyn hefyd ar ddododais i chi. Arglwydd Iesu nos y cafodd ei frydychu, gymryd bara. Wedi ddod diolch. Torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff, a dorri'r trosodd chi. Ewch chi cof amdanaf. Ewch pawb o'r bara. Yn yr un modd hefyd, gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryddwch er cof amdanaf. Oherwydd, bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn. Cynnywed y cwpan hwn. Byddwch yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y dal. Yw'ch bawb mewn ffydd o'r cwpan. Ac roedd Iesu dim ond diolch i wein lle, gadwn ni mewn ysbryd o ddiolchgarwch yn y fan yma. Gyrraedd i'r niwloedd angrediniaeth, niwloedd pob tywyllwch, yn llechyn yn bywydau ni, a'r ffôn, wrth i ni ddod a gadael i ddoleini nerthol ddiddydd, greiddio mewn i calonau, yn meddyliau ni, i'n heneidiau ni, i'n hysbryd ni, ac i bob rhan o'n bywyd. Amen. O'n i ganu emyn i gloi yn hwydfa, o'n te. Bydd yn emyn 110. Meddwl, emyn am y Gwanwyn. Emyn, mae'n dod yn Wanwyn, mae yn Wanwyn. Ac emyn sydd yn cofio am yr atgyfodiad sydd yn digwydd. Ar yr adeg yma, bywyd newydd sydd yn dod i ni. Wrth i ni gael credu ac ymddiried yn arglwydd Iesu. Emyn gan Vernon Jones, wrth gwrs, ydy hi, o arglwydd y Gwanwyn a nadlan drwy'r tir, deffro i ddaear o ddwsg sydd mor hir, oedd gwres anorchfygol dy gariad dy hun, yn ffrwydro gorfolaeth, yn halon o ddyn. O ffynon dy glwyfau, dirion, daioni a darf, mor ddiwiol ei ffrydiau a chwys yn yr arf, os gastir ein bywyd o arglwydd yn rhad, i ddeiriad y Wanwyn i wynfol i'w haf. 110.
Dewch i ni rannu bendith yr arglwydd efo'n gilydd. Gras, arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll, hyd byth.